A masa in ah hih banga kum khat khat vei bek i neih a manpha mahmah Nute Ni hun zang thei dinga hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah ahi zongin le pawlpi siate, upate, makaite le numei kilawmtatnate tungah ka lungdam. Bek tham lo in ah nute pahtawi dinga hong pai mimal khat ciat tungah zong lungdam ing cih pulak nuam masa ing. Nu aw ci-a i sap ciangin ah a hawi banga bawi ci-a hong dawng thei lai, hong dampih lai i nute khempeuh tungah Topa in ah cidam khansauna, lungnop suahtakna thupha hong piaksak ta hen. Nu aw ci-a i sapsap hang hong dawng thei nawn lo, tuni bangin ah a lungleng khuangai tate khempeuh tungah zong Topa hehnepna thupha a dimin hong tung ta hen. Leitung tangthu kan, tangthu siamte in ah leitung nuntak ki-ukna, minam ki-ukna tawh, makaihna tawh thu a gen uh ciangin ah khenpi nih in na khen in ah, tangthu kiciapteh ma le tangthu kiciapteh khit in na khen in ah, tangthu kiciapteh kipat cil panin ki-ukna, sal hun cih bang, tua a nunung pen ki-ukna dongah ci ni, democracy dongah ki-ukna a khenkhen in na nei in ah, tua kawmkal ah numeite makaih hun cih hun tomno sung khat zong na na omsak uh hi. Tua bek tham lo in ah numeite makaih hun tomno sung pen gam sungah kilemna le daihna om hi ci, halleluiah. Tua ka cih ciangin ah pasalte ukna pen a sia hi lo zaw in, hun tomno sung khat bek numeite makaih hun in tangthu in na ciamteh a, tua lo khempeuh pasalte makaihna hun in na na ciamteh, na kiciamteh hi. Tua mah bangin ah tua pasalte makaihna hun khen, hun meizom in ah bangin mun hong luah to hiam cih leh, pate thuneihna tawh kisai in ah minam tuamtuamte lakah hong lang mahmah hi. Tuate lakah a diakdiak in ah Rome minamte lakah pate thuneihna pen khauhpai mahmah mawk hi. Bang hang hiam cih leh pate i thuneihna tawh innkuan gam kikalsuanpih in ah thukham zah khat in ah zang uh a, tate pen zi a guan nop vua le guan, a maksak nop vua le maksak. Tua ciangin ah thu mang a sak kei le sal a zuak thei, a deih a bat kei le zong thah theihna khuan cih bangzah dongin ah bang ahi a, thukham phial mawk in ah na na zang uh hi. Tua ahih manin ah Paul in ah tua Rome khuahun pate thuneihna a et a muh tak ciangin ah, tua hun laitak a Efesa pawlpite kiangah bang na gen hiam cih leh, pate aw, na tate uh a heh nadingin bawl kei un la, Khristian ngeina tawh kituak in ah hilh in pantah in, makaih le uh cin hoih zaw ding hi ci-in ah pate tungah, Efesa pawlpite tungah Paul in tua bangin ah Efesa a lian 6 a neu 4-na sungah kimu thei hi. Paul tawh a khangkhawm Rome kumpi nasem ulian minthang khat ahi Seneca a cih pa in ah a kideih lo, a kizang thei lo ganhingte a na gen tak ciangin ah, bawngtal gilote kigo lum in ah, uihaite ngawng kihek tanin, bawngcinate kidawt lumin, naungek poite tui sungah kipai hi. Tua hun laitakin ah ganhing kideih lote zahin mihing kha 9 kha 10 kipai napi-in a cingtak lo naungekte tawh kizakimin kikoih hi ci leng kikhial lo ding hi. Pasian thupha tawh ka pi le ka pu in sawtpi hong dampih ahih manin ah khanglui lai-a ngeina le zatna thu tampi tak hong gente uh ka neu thu mangmawh khat hong gen nuam ing. Ei Khamtung gam ah zong naungek khat a suah ciangin ah a khut a khe a kimna bangci a kici pah in ah, ahi ding zah sang a val zawk leh, ahi ding zah sangin a tawm zawk leh cih bang in ah, tua dan a a poi ci mai ni maw, a poi a hem a om a leh khangluite in ah zuha bak in ah, tua lai-in ah hankhuk kito lo in ah tal tungah kikoih in ah, han ah a si dingin a hingtangin kikoih in ah, naungek zuha bah pen nak thei lo e mate. Ahi hangah si pah daidai sam lo cih bang zong na om in ah mulkimhuai mahmah suak hi. Bang hang hiam cih leh hih naupang a poi a cing lo cih pen dawi nam khat, ahih kei leh a mulkimhuai ganhing nam khat in kituat ahih manin ah kilipkhap in ah tua bangin ah na kikoih hi. Lai khat ka simsim leh bang mu ka hiam cih leh Africa te i Igbo minam a cihte in ah naupeng tapeng pen deih lo in ah lipkhap uh ahih ciang a, naupeng tapeng a suah ciang a pen meklum in ahih kei leh maimangsak uh hi. Tuhun ciang kei nunga Tedim ah sakol lam bangah ta thum peng e, ki-en ngeingai na. Khangthak nupi late bangin eng lua. Ka lai nih vei tak hih bangin suak leng guk pha pah ding. Ken zong amen mahmah ing. Ei deih dan hi leh bel khat vei suah a sima guk vei, bang ei ta. Ta guk neih ding pen guk vei suah sangin ah nih vei suak a guk bel nakpi takin nuamtuam ding hi mate. In ah ahi hangin khanglui lai in ah le minam tuamtuamte sungah hih Igbo minamte bangin na deih vet lo in ah tua danin na maimangsak a hang pen hih naupengte hingkhaw hi lehang, mailam hunah siatna gimna lianpi hong tunpih, hong tonpih thei uh hi ci-in ah ngeina le upna na na nei mawk uh hi. Tuni-in ah tua teng tawh thu kong pat deudau pen bang hiam cih leh tu-in ah i pahtawi i nute in ah tate poi-in hemin ahih kei leh pilin siamin hoihin hi ta leh kha 9 kha 10 hong pai uh hi-in ah, a si a sa uh hi-in ah, tua pen tua ngeinate le thuneihnate le upadite le upnate kawmkal ah nute kimangngilh hi ci a pulak nuam hi. Nute thuakna kuaman kitheihpih lo hi. Mate, kam khat beek nute pau loin thuak hi. Ahi hangin ah tuni-in ah nute kimangngilh kha phialin, nute thuakna ki-awlmawh lo kha phial hi ta leh amau a dingin ta khempeuh pen ta hi. Poi ta leh hem ta leh ta hi. Hoih ta leh pil ta leh cidam ta leh zong ta hi. A kibangin a gimna uh a kibang hi. A buaipihna uh a kibang hi. Tua ahih manin ah tuni-in i pahtawi i nute pen pahtawi tak lua ahihna, hih a kimangngilh kha, a ki-awlmawh kha lo nute dinmun, nute nuntakna pen tuma kum 105 lai-in ah Anna Jarvis in ah nute pen nak manphat lua hi, nute pen nak pahtawi huai lua hi, leitung in kinusia cip petmah ding hi ci-in ah a pianna a nu sih khit ciang, a nu itna, a nu khualna, a nu thungetna, a nu kipiakkhiatna, a nu hihna khempeuh hong lua ahih manin ah 1914 kumin, tua a cin man leitungah hong tangko in ah langpanna, zahpihna, mawhsakna ahi zong kulsak lohna kawmkal sung panin ah 1914 kum May nipi nihna zat dingin ah hong suaktasak ngawngaw hi ci-in ah, hong phuangkhia zo ngawngaw hi ci-in ah gen nuam ing. Anna Jarvis in ah a nu deih mahmah pakkang carnation, hih dan a pakkangte tawh tua ni-in ah a kibawl masak ni-in a biakinn teng, hiah U Ning Nawn hong zepsak mah bel maw, zem in ah a nu deih mahmah, a nu a pahtawina pakkang tawh zem hi. Tua pen a nungnung lam ciangin ah nitumna lam gamte bangin ah hih i nute i nawitui tawh i khanglian hi cih limlakna in ah bawngnawi bung tungah mate, N1T cih khawng om hi ven maw? Tua carnation hih pakkangte pen ta zei a na zang uh ahi ve. Cih bangin ah i nute nawitui tawh i khangcing hi, hih cia i pha hi ci a Anna Jarvis i photkhiat nute phawkna le pahtawina na thapiak, a na thapiakna un ah a na zat uh na hi hi. Tuni-in ah hong dampih lai nute, hong nusia khin nute khempeuh zong i pahtawina in ah nu aw cih thulu ka guang nuam hi. Nu aw, gennop tampi tawh khawl phot ni cih hi lo a, nu aw, i gen ding hon khat tawh tua a thulu hong guan nuam hi. Tua nuai-ah thulu neu thum hun a sawt luat kei ding leh pulak nuam ing. A masa pen in ah nute pen kuate hiam i cih ciangin a luangden itna, a kang ngei lo itna a nei, a piantuam nute hi ci-in pulak nuam ing. Late nambat 139 tang 13 pan 16na ciangah bang mu i hiam cih ciangin ah Pasian in ah, Late lai-atpa in ah, Topa Pasian aw, kei pen ka nu, ka pumpi na khempeuh nong piangsak a, nong piansak laitakin ka nu gil sungah keimah nong khui tawh ahi na ci ciat hi. Bang hangin itna hong luang den a hiam? Gina ta leng, gina ta kei leng, Salan lai-atpa in a gen mah bangin amau gil sungah khui tuahte ahih man hi. Halleluiah. Khui tuahte hi. A kimot koihte cih bang hi lo hi hang. A kilawmsak nadinga pahtawi dingte hi lo hang a, amau si le sa, amau guh le tang, amau i si le sa le amau i nawitui tawh, amau i hong gimpih hong tawlpihna tawh hih ciang a tung ahih manin ah nute i hong itna pen a kan ngei lohna kimu thei hi. Ganhingte en lehang, ganhingte a suah ciangin ah mihingte hong kon lawh khol lo ei ve. Vasa namte tui keuh, awpinte ciang keuh. Gata ciangin ah khe neite pen bangci, ei mihingte bangmah in ah naupai in ah suak. Ahi hang a suah uh tak ciangin ah si le nai tawh a si tam pai lua in ah a tua ci tua ci na ci-in ah zato a tung kua om hiam? Nau dom dingin nurse a cial kua om hiam? Pasian in ah Lai Siangtho sungah Job a lian 39na bang ci? Job aw, ganhing gamlak a om ganhingte nau a suah ciangin kua in nau dom hiam? Keimah in amaute ka suaksak hi ci. Pasian tavuan hi ganhingte. Ahi hang Pasian in mihing pen mihing le mihing kidon dingin tavuan hong pia ahih manin i nute sungah khui tuahin ma hong patsak hi. Nute sungah mihing pianna a kipatna in hong bawlsak ahih manin ah, tuni in ah tua nute in a ci a sate uh it lo ngai loin om thei lo a, a luangden itna ahih lam phawk nuam ing, hong phawksak nuam ing. Tua ciangin ah Kawlte in ah nu le pate in ah tate a itna uh le tate in ah nu le pate a it zia uh a gen uh tak ciangin ah songyi le sanyi, yi songyi san ci-in ah tui a nak pana a luangsuk le tui le luan. Songyi pen tui nak pana hong luangsuk mate. I nute pen, i nute itna pen amau sungah ei kikhui tuahte i mah bangin a si a sa uh ahih manin tate adingin ah a tawntunga hong kipiate, hong luangdente, a itna uh hong luandente, hong suplawhte, piakkhiatna tawh a nuntakna khempeuh a i piana kipana a tawp dong a zangte. Tua pen i nute i a luangsuk itna tawh na na genteh in ah, bek tham lo in ah tui le luan sanyi pen ni le khate kikhelna le tuipi maitangte i kikhelna, ni le khate kiheizia tungtawn in ah khat veivei tui le luan thei beka le luan den lo hi. Tua bangmah in ah tate lam panin ah nu le pate tungah i itna, i lungdamna, i lahkik hun ding pen gel haksa mahmah thei. Nute paten hong it ding mai lo maw cin ngah ngei na se in ah, nute paten bel it kei a i thuh kik ding hong lamen ngam masa kei. Ahi hang ei i daupai ding, i cidam ding, hoihtaka i nuntak ding bel hong lamet uh hi. In, tua pen kidon kha lo, kiphawk kha lo in, i nu le i pa dam lai khawng in ah, liantuang in lai at in ah, sanggampa liantuang in, na nu le na pa um kei in ci mate. Duh napi in duh kei ung hong ci en um pahpah. I nute in moh khua duh ding kisa lo mate. I nute in moh duh hi ei, na pia tek vo. I nute in niangtui zong duh hi ei. I nute in ah a deih uh tam, ka nu bang cina khoi kei in ah, nat veh khat peuh i nik le puan en in lawm ken hua hoih sang hong ci thei lai ve. Nute pen ka tek dong vua nik le puan deih hi lel ko teng guan vua. Tua pen tate in ah a hun simsim a i theih ding cihte pawl. Tua manin ah a tawntung in ah nute in ah hong pia khe den, a pia den lam bek a kipangsak in ahi ding mah a kituat. Tate in ah ngah ding, la ding, zek ding cih bek lam a kipang in, he-o nu, he-o pa cih om ngei lo. Hih sunsun lehang a sih kuan uh ciang a sialpi sialtal go in ah a ne zo nawn lopi a tui khawng dawnsak kakauh in, tua khawng lim gen ngakngak. A nek zawh lai uh a i tah loh pipi khawng mate. Tua dan ahih manin ah tui leh luan tawh a kibang, a khat mahmah nu le pa tunga i thuhkikna pen Kawlte in ah song hi, sai hi ci-in ah na genten man sai. Buddha phaya in zong i neu tunga kipanin ah i nute khoi in vak phial mah taleng zong i khan sungin bel i nu nawi langkhat zu pen, i nu nawi langkhat man pen kiloh ngei, kiloh zo ngei lo ding hi a cih pen man mahmah hi. Loh zong sawm lo pah phot ih ciangin, a hiang tuni in loh sawm ni, ahi leibat tam mahmah hi, loh zo lo ding hi hang, i kipat pah kul ding hi ci-in ah khangnote le damlai nu a neite thang pia nuam ing. Leitungah tangthu tuamtuam le, bang ahi a, minam tuamtuam in ah tangthu kisut thei e. Ei Zomite in zong i tangthu neihte tulai khangthakte in i thei lai diam? Thang Ho le Lian Do, Nan Tal le Pu Cil, tu ciang bang om lai hi a le, no na dawng tek un la. Ken bang thupi a hiam thupi lo hiam thei lo, penglam khawng pakta mahmah hi ve maw. Dahpa hi lailai e. Thadah khawng zong tangthu a nei. Tuni-in ah i tangthute khat pen nute itna a luang den damtui tawh a kibat zia ka thangah mahmah khat hong sut nuam ing. Tua pen Ngainu Khitui hi. Ngainu Khitui kei sanga a uzawte in ah thei ding hi hang. I tangthu lai tawh i sin loh hangin i pi le i pute kam sung oral tradition gensawn tangthute sungah kei bang ka pi ka pu gen ka zakna tungtawnin ah kaikhawm kik in, tutungin ah ka teeknu zong kum 91 hi, amah confirm sak kei ve. Nu, tua dan tangthu tua dan om pen ahi mah maw ka cih ciangin ah, hi mah hi hong cihna tungtawnin ken zong tuni hong genkhia ngam pan hi. Hun khat lai-in ah i gam ah tuicinna tungin ah tui kiam thei mahmah lo ahih manin ah kilunghimawh kipatau ta e. Tua leh khuasung siampute hi ta leh vaihawm makaite in ah, aisan in ah a pasiante uh a dot tak uh ciangin ah bang thusuak hong om mawk hiam cih leh, nungak melhoih khat tui sungah pai le kiam ding, tui kiam ding hi cih thu hi. Tua hi tak ciangin tua laitakin ah nungak melhoih a minthang Ngainu a kici a tanu pen tui sungah kipaisak hi. Tua thusuak om mah bangin ah Ngainu tanu tui sungah a pai tak uh ciangin tui kiam takpi hi. Ahi hangin ah a pianna a nu Ngainu in ahih leh, ka tanu koi takah om ta tam? Tui in semkhia in ah mual kawm, guam kawm, suang kawm lakah a luang a tham kha diam ci-in ah zong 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 in ah a gal muh theih nadingin ah suang ciang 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 ciangin ah tu laitaka Thangzang khua om Suang Suang kici hi. Tua ciangin ah a ta pen mu loin kap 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 zong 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 in ah a khitui pen luang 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 in a tawpna ah Ngainu khitui ciktui suak kici a, Beltang lui le Zalui tun tuahna, lui tuah cihna khat ah suangpi pang pen nam niknek in ah, tua suangpi pang panin ah i pu i pate in ah khuam kua danin a tawhsuk a tak ciangin ah tua a namtui pen, tui nam ningniang pen kivung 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 in ah ci banga al. Ahih ciangin i pu i pate in ah tua lai munah giahden in ah ci but ci ve maw, ci na huan huan in ah ci pei na ngah uh, iodine sa cih bang om lo in. Ka teeknu bangin bang ci hiam cih leh, ko bang a giak zo lo pawl hi in ah, a tui a lailui pana va tawi in inn ka tun uh ciangin huan kei kai ve ua, tua banga ci kine ung ci. Tuni in ah Suang Suang a pai a mu om ding hi hang. Tua ci tui butin ci pei suak a, i nu i pa i pi i pute hun lai-a a mun a mual om hi. Ahi hangin ah a tangthu en lehang numei khat in suangpi a ciang zo ding hiam? Dahtat uh hang ci-in ah i kahkah hangin i khitui ci a al a ci kibut zah khop dingin vung ding luang ding ahi hiam cih khop hi. Ahi hangin ah tuni-in ken bang thu hong behlap nuam ka hiam cih leh, tadawng lai khat a khuainu adingin hih lah le sep lah bang om ding hiam? Amen. A dawng lai a tanu, nungak moi milmel, a mittang nuai-ah a cina het lopi-in a si a muhnu adingin tua suangte dom lah ding hiam? Mate, tua i khitui pen a suak thei bangbang suak ngah lel lo ding hiam cih lamin ka la a. Hih tangthu pen suangsuang ciangte, ngalngam le hangsaite ci kei. Ciktui ci kibut takpi in a mun a phual Beltang lui le Zalui lui tunah om mah hi. Tuate Thangho le Liandote khuak hi kici tuan kei. Bang hang ngainu tanu sihna hangin ngainu khitui ci-in tangthu nei hiam cih leh, nute hong itna, a luang den itna a na gen nopna uh ahih manin ah thupi sa mahmah in ah tua i tangthu manpha tuni-in ah hong pulak nuam hing. Tua ciangin ah 2005 kum pawlin khanglam panin ah Tedim lampi dung puah dingin ah, hawkguamte ahi zong bawl dingin ah kumpite kep thongkiate ka inn khang ua Khuado sawng tung uh ahi ve, Zebette. Amau pen nisimen ah a khete uh sikkol kibulh hi napi in ah, tuzum tupek pua in ah Tedim lamdung teng tawh nadingte to-in khuat nadingte khuatin nasem a om lipliap pen ka nu in ah paden pauh pan a muh simin ah bang phawk ahi tam, khasiat mahmah in ah hih bangin ah ka nu in ah la na na phuah hi. Pakhat le Luncing tawh lem man bang hi leng bel zaknop zaw lai kha in cin, ahi zongin ah kei kiam kong sak ding a hong lehluan khak sangin ah a mal hong sim zaw ning mate. Ka nu in ah Zebette la a na phuahna a bul pen, tuanglam zawizui Senkhan gualten, tukawl la tawi henkol la khai e. A dawn ah, tukawl la tawi henkol la khai e, pianna a tun nun na sa ding a, ken zong na sang e, na ci dih zen ahi ve. Nu bang nopmawh la phuah na hia, huate khawng cih suk aw phuai mahmah ahi ve. Amau a mawhna thaman hi lel lo maw, Zebet a tun ding mai lo maw, cih suk huai hi. Ka nun tua lam sangin nu khat hihna tawh tate ginat le ginat loh hi loin, nu khat hihna tawh a gina lo tate adingin a pianna a nute uh, gamlapi a a om a nute un bangzah takin hih nasem a kolbulh khau hi a, tuzum tupek puate mu uh hi zen le bangzah taka na sa ding a muh loh uh hangin ah ken zong amau bangmah in na sa ing ci-a ka nu in ah la a na na phuah na na hi hi. Tua pen tuni-in ah nute sunga om Pasian hong piak itna, hong khuituah tate adinga a kang ngei lo a luang den itna pen i nute lungtang sungah tua bangin kicing kivung luang khen hi ni ci-in ah a gen nuam ka hi hi. A thu nihna, a luang den khitui. Kumpite nihna a lian 20 a neu 5-na ah Hezekiah nakpi takin a ci a nat laitakin kamsang Isaiah tungtawnin ah Pasian in, va pai inla a sih ding lam va gen o ci-in, na tung kiven dam ni ci-a lawm hoih ci-a i cih pen i tha lawp in ah na si ding hi hong kici pah le nuam lo hi. Isaiah in zong Hezekiah kumpipa kiangah nang na si ding hi ci-a Pasian zaksakna a ngah takteh nakpi takin dah ahih manin kapin Pasian mai-ah thu ngenin a om ciangin ah Pasian in bang ci? A lian 20 a neu 5-na, na thungetna ka za khin a, na khitui ka mu khin hi ci-in ah damsak a kum 15 a nuntakna na khangkhansak hi. Laphuak siampa khat in ah khitui pen Pasian theihtel kampau nam khat hi a cih bangin ah, tuni-in nu tampi tak, pa tampi takte in ah tate adingin i deih banga hong hih theih loh manin thu a ngen a, khitui a luang nu le pate aw, tha hong pia nuam ing. Pasian in i khitui mu hi. Amen. Pasian in i khitui sim thei ci zen ve aw. Tua ahih manin lungkiat pahpah ding hi lo a, a hun hong tung nai lo bek hi ci-in ah tha hong pia nuam ing. 1820 kum in ah England panin ah Aussie lam a zuan tembaw khat hong pai in ah, tua tungah mi tampi tak tuang a, tua lai, tua sungah Peter Ridley a kici pa zong kihel hi. Tuipi tungah tuahsia in ah, a tuan masak tembaw tum in ah mi tampi tak si in ah, tembaw dang khat in a hot ciangin Peter bekbek suakta. Tua a honkhia a nihna tembaw tawh tua bangin ah maban zom in a pai laitakin ah, huihpi guahpi kipei in tuihualte hangin ah Peter a tuanna a nihna tembaw zong tum leuleu in mi tampi a tuanpih khempeuh si. A thumna tembaw in tua bangin hun leuleu in ah a hut ciangin ah mi tampi tak lakah Peter bekbek mah cian leuleu. Tua bangin ah a tuan peuhpeuh pen tuahsia mawk hi ci, nga vei dong tuahsia in ah, a nga veina pan ah a guk vei a honkhia tembaw tung a tun tak ciangin ah, a captain pa in ah, tembaw hawlpa in ah bang ci hiam cih leh, Peter aw, thu khat hong gen ning. Tuma kal tampi sim lai pian in ah nupi khat pen in tembaw, ka tembaw hong zui hi. Amah pen maitai mahmah, gualnuam bang ei a, pawlhuai mahmah in ah mi khempeuh tawh kilem hi. Amah zong khualzin in ah, ahi hangin ah tua ka tun, a tun nopna mun tung nai lo napi in ah a ci pen hong nak nat lo mahmah, tun zong a na lua hi. A ci na lua ahih manin ah, a ci a nat luat kawmin ah ama thungetna pen bang hiam cih leh, Topa Pasian aw, ka tapa tawh khatvei bekbek kong kimu kiksak in cih pen a thungetna hi ci mawk ei. Tua ahih ciangin captain pa in ah Peter kiangah hehpihna tawh, nang pen tembaw, kei tembaw hong zuite lakah a thak hong suak na hih teh, va pai inla tua nupinu pen hehpihhuai lua mahmah ta ahih ciang, kei na tapa hi ing ci-in ah va kineih mai dih ve a cih tak ciang Peter in zong mang bilbel in tua nupinu i khan sungah a va lut tak uh ciangin ah, a samkang beibai, a ci sapha mahmah le kilawm a, a zawm dikdek a nupi khat a muh tak ciangin ah, Peter Ridley in ah thakhat thu in ah ling vatin sa beibai in ah a awm khawng nak thei lo dan khatin om in ah, tua nupinu a muh phetin kawi in ah kap cip hi. Bang hang hiam cih leh, ka tapa tawh khatvei bek, khatvei bekbek kimu kiksak in ci-a a thungen ngeungeu nupinu pen Peter Ridley i a nu Sarah Ridley na hi takpi mawk hi. Tua bang hih bangin ah, hih thupiang i et tak ciangin ah, nga vei ciang dong tembaw tawh tuipi tungah tuahsia in mi tampi tak takin, bang hang Peter si lo, bang hang Peter dam geigai kihon den kei mawk hiam ci-in ah i ngaihsut tak ciangin ah, a nu khitui luanna Topa'n mu hi. Amen. A nu thungetna Topa'n za hi. Amen. Nang thungetna, kei thungetna Topa'n hong za hi. Na lunghimawhna khempeuh Topa'n hong mu hi. Topa'n sim thei khin hi. A sawt loin Peter Ridley le Sarah Ridley a kimuh bangmah in, Topa khephungah i tate, i tute hong ciah kik takpi ding hi, hong kimuhsak takpi ding hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ciangin ah a thuthumna le a tawpna, a luangden thupha, ahih kei leh a luangkhia thupha. Kumpite nihna lian 19 a neu 20na bulphuh in ah tomcik khat gen nuam ing. Thupha i cih pen a kimawk ngah hi lo in ah, a zawi le a nak Pasian in koih tek hi. Tu le ta thupha ngah nadingin nu le pa pen Pasian in thupha nak ah a na koih uh hi. Pasian in ah nu le pa kantanin kua tu kua ta thupha a pia ngei lo Pasian hi. Nu le pa a simmawh, ahih kei leh amah tang ding a mi tampi tak a uk ding, innkuan a uk ding, gam a makaih ding a a koih mite a kisimmawh ciangin a laitang a na Pasian hi. Tua pen hih gamlakvakna i et tak ciangin ah, Mosi in ah Kus minam, mivom numei khat hong tenpih laizang mah hi ve. Tua hangin ah a sanggamte gel ahi Aaron le Miriam nakpi takin heh in Mosi mawhsak uh hi. Ahi hang Mosi in dawng kik hi cih om lo e. Ahi hangin ah Pasian pen lungkim het lo in ah, bang na ci hiam cih leh, bang ci hiam cih leh, vantung panin ah meikhuam sungah Pasian pen hong kumsuk lian in ah, kikhopna puanbuk kong mai-ah Aaron le Miriam kiangah bang gen hiam cih leh, hih na sanggampa uh Mosi pen kamsang le mangmu cih ciang bek hi lo hi. Ka innsung thu khempeuh amah ki-ap pa hi, na ci ngiat. Pasian in na aituam neih e. Nu le pate zong Pasian aituam neihte hi. Tate na i tel semsem dingah, i nu le i pate pen Pasian aituam neihte, van Pasian tavuan piakte hi ngiat. Tua ahih manin ah Pasian in ah tavuan a ap nu le pate in ah thu hong hilh tak ciangin ah nu le pate tungah khasia thei hi ve. Heh thei in ah pawlkhatte bang lei khawng tuan lanlan in ah, hong piangsak dah pah mawk ve vua, ci lanlan e. Tua in ah Lai Siangtho in hoihtakin Pasian in ah hong hilh hi. Isaiah lian 45 a neu 10na bangah, a pa kiangah nangmah in kua piangsak na hi hiam? A nu kiangah nang nausuak dingin kua in, kua gimpih laizang na hi hiam? A cipa in ah gimna ngah ta hen. I pian dan khawngte, i nu i le pan hong hawmthawh, hong deihsak lua, hong tai tak ciangin ah, i nu le i pa tungah kiheh in ah, hong piangsak dah ve vua, hong tua cih dah ve vua, ci i cih pen i Lai Siangtho sungah Pasian in a deih het loh zat kammal a na hih lam bang hong kimu thei peuhmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a luang den thupha ci-a i gen hangin i dawhsiam kei leh hong luang den nawn lo ding hi. Mihing le papo hi hang, nu le pate ken kum sawt khan sawt a dam ding ka sak leh hong hi het lo ziau hi. In ah nu le pa khong a si thei lo ding i sak leh hong si lo zen uh hi. Tua ahih manin ah amau hong dam lai, hong dampih lai ciang bek Pasian kiang pana a ngah uh thupha le samsiat a nakpi bek uh hi. Hong nusiat khit uh ciangin thupha i delhdelh, i dawhdawh, a han vop pai-in kap kheuhkheuh in, an lim an pha puak in ah thupha i nget hang ngah nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh amau hong paisan ta hi. Kang ta hi cih pen tuni in a thakin phawk ding lunggulh hang. Kamsang Elijah in ah ama ta nga maban a zom dingin Elisha lo lai-a lo kho in ah a gan kapte tawh a buaikhia mahmah pa a muh tak ciangin ah a siampi puan Elisha tungah lot hi. Elisha in ah tua puanpi a kilot ama tung a tuk a theih tak ciangin, aw Pasian mizatpa Elijah nungzui a, Pasian adinga kei nasem ding hi ta ngei cih kitel ahih manin ah bang gen hiam cih leh, Kumpite Masa lian 19:20na ah, ka nu le ka pa kam vaikhakin hong namsak phot in, tua ciangin nang kong zui ding hi, a cih ciangin ah nu le pa va nohsiat ning cih bek hi loin thupha hong piak lo un, tua loin Pasian nasepna nang nungzuih dingin kei kilawm kituak keng a ci hi leh zong a kilawm thu hi pah hi. Hih Lai Siangtho mun ka simsim in ah ka lungsim hong phawng den leh tuni in ka thukhup kawmna in teci ka pannopna tomno khat hong gen nuam ing. 1982 kum in ah Falam ZTC Lai Siangtho sang kah dingin ah ka siauhna lai pen amau lam panin ah kah thei dingin sapna lai hong puak, hong khak ta uh hi. Tua pen May kha sungin ngah in ah tua kum cihciat pen leitung nuntakna pen khuttung lumlet bang hi, khangluite'n a cih bangmah in ah haksatna nopna a kithuah ahih manin ka innpi ka lopi teng uh a bei kum hi in ah, ka pi teek, ka pu le ka pi zong khangham teek ta, ka pi bang a mit tawh kum 10 val a khanuai a an ka bah uh ci ni. In tua lungkham sinkhamna vang teng zong hi ve maw, ka nu hong cina mawk e. Hong cinat tak ciangin ah, Tedim zatopi ah ka pai vua leh zato hong lumsak hi. Ka nu pen zato pan hong tuak thei mahmah lo, hong dam thei mahmah pak lo leh kei pai hun ding pen hong cing lo kei in, tanu upa pen ka hih ciang ka lunghimawhna hong tam. Hih ka pu le ka pi pen bang cih ding, ka nu la zato a om a, ka pa bek hi thei ding maw? Hih ka nauteng la neu tiltul lai ahih manin ah ka lung hong kham mahmah hi. Hih ka khensatna pen a man mah maw, Topa nang nasem dinga kong ki-ap pen a man mah maw, ahih kei leh hong deih lo na hih manin tua teng a thuak ka hi diam ci-in ah ka lungsim kuate pau le hong kibok sing kei hi. Khensat hak ka sak mahmah laitakin hih Elisha in Elijah kiangah a gen kammal tungtawnin ah Pasian in tha hong pia in, na nu na pa tungah thupha ngen inla pai lel in cih hong kilo pha mahmah hi. Kei zong May kha 28 ni Falam tun loh phamawh ahih manin ah Tedim panin 26 ni Kawlpi, Kawlpi RTC ni khat kingak, tua lai-in RTC bek Falam pai hi. Tua ahih manin ni nih ni thum pen hun lak kul. Ka nu hong tuak ding sasa thu ngen ngen la hong tuak thei mahmah lo. Ka hun cing petmah ahih manin ah tua ka zinkhiat ding zingsang tungin ah zato taito in ah thu ngen kawmin ka nu thupha le ka nu thungetna lo tawh kalsuan kei ning Topa ci-in ah va tai in ah ka nu pen khuavak khin in ah zato ah kilum ngeingai ahih manin ah, nu, kei ka vaipai hun tai ven, bang cih ding ka cih leh amah zong hong thokhia in ah damtakin ah zato inn mai-ah ka nu taun pusuak in ah, na khensatsa ahih ciang va pai in, na dam ding hi ing, na si kei ning hong ci. Nang Topa nasem dia kong ap, Topa na kei hong kalhna pen ka lungsim ka tawp kik khak loh, ka tawp kik khak ding le khak loh dinga kei hong zehna hi niang aw, va pai in hong ci in ah ka lutungah thu hong ngetsak, a khut hong nga in ah thu hong ngetsak e. Thupha hong pia in ah a khitui naptui tawh. Tua bangin ka nu taun ah zato mual tung khat a thu ngen in kap in, Topa tung ka vai khempeuh ap in ah ka nu'n thupha hong piakna hangin ah, tunin cingtak pen ta kei leng ka kisik ngei loh ding Pasian nasepna sungah, kiu khat panin ah ma ka pan theihna hi cin hak teci pang nuam hing. Paunak a lian 23, a neu 25na ah, nu le pate lungdamsak dinga gamtat ding le i pianna nu a lungdam nadingin tunin bang i hih ding hiam? Pasian in i sep ding tua bangin, i hih ding tua bangin a hopihna tampi tak om a, i nute hihna, i nute kipiakkhiatna, i nute hong suplawhna, i nute thuakna, i nute khasiatna, muisiatna, i nute tunga Pasian koih thuphate tuni-in ah ken ka bangci lak sawm hiam? Ka nu thupha tua laitakin si le zong, ka lungkim ding hi. Bang hang hiam cih leh ken ka khan khat bek hi lo, ka khang tampi uh a dingin thupha dawh khin hi. Tuni-in ah ka thulu ka gen mah bangin, nu aw, nang bang nu hoih kong neih manin ka lungdam hi, a ci dingin Topa'n hong siam ta hen. Nu aw, ka mawhna ka khelhna teng hong maisak in, ci-in a thum dingin Kha Siangtho in lam hong lak ta hen. Nu aw, na khituite mu ing, na mitte hong en ing. A luang deudeu na khituite ka khut tawh hong nulsak ta ding hing, ci-in ah kamciam pia ta in. Bang hang hiam cih leh a sawt loin hun i cihte bei thei hi. Ni zong tum, a tum mah bangin ni, hun le nite zong a bei thei hi. Tua ahih manin i mawhna i khelhnate pulakin i lungdamsak lahnate pan a lungdam theih nadingin vaihawm in ah i nute a dingin thu ngetsak ni. Nu aw, Topa in ah hinsawt khansawtna le cidam nopsakna thupha a tawntungin hong ngahsak ta henla, na tu na tate a dingin thupha nak hong hi tawntung ta in, ci-in ah tuni-in i nu khempeuh a dingin thu ngetsak ciat ta ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hi.